Insane, insane, insane. The rebellion rises. Victory is near. Love you, love you, love you. Hide our feelings. Take me in your arms. Free me, free me, free me. The end of time. The climax of my story. Useless, useless, useless. Hope and religions. Powerful man and darkness. Dear Scotland, my dear friend, save yourself bravely. True love cannot be to blame. Dear Scotland, my dear friend, remain our shameful past, remain our shameful wars. Oh, Scotland, oh, dear friend, we need you, we need you, we need you now. Oh, Scotland, oh, dear friend, we need you, we need you, we need you now. Des sorcières apparaissent sur la lande austère d'Écosse. L'orage tonne, gronde, des éclairs brillants dans la nuit. Non loin, une bataille féroce fait rage, opposant le trône d'Écosse aux Norvégiens. Ici, sur la lande, les sorcières sont entourées de fumée. Elles dansent dans la froidure de la nuit. Elles invoquent, elles implorent, elles convoquent, elles charment, elles maudissent, elles formulent. Quand serons-nous de nouveau unis, dans tonnerre, éclair ou sous pluie? Quand tout tumulte aura cessé, quand les batailles auront été perdues et gagnées, sera alors venu le déclin du soleil. À quel endroit? Sur la lande, ensemble pour aller à la rencontre de Macbeth. Oh, ma sœur, où étais-tu passée? La femme d'un marin avait de la châtaigne jusqu'aux genoux, et mastiquait, et mastiquait, et mastiquait. Donne-moi, j'ai balancé. Va-t'en, sorcière, beugla cette porcine trop nourrie. Son mari était parti à Alep, maître du tigre. Mais pour le passer à la passoire, moi, j'irai jusqu'à lui. Je le ferai et le referai. Oh, je te mettrai le vent en poupe. Tu es trop bonne. Le tambour, Macbeth arrive. Les sœurs aliénées, main dans la main, vagabondent par de la mer et terre, vont alentour, sur tout chemin. 3 tours pour toi, puis 3 tours pour moi, et encore 3 autres pour en faire 9 au total. Paix! Le charme finit par opérer. Macbeth, un homme robuste, arrive à son tour sur cette lande, en compagnie de son ami fidèle, Banquo. Les 2 hommes sont épuisés et couverts de sang. Ils sont loin du champ de bataille sur lequel se joue l'unification de l'Écosse. Macbeth prend en premier la parole. Jamais je n'ai vu un jour si beau et si abominable. Quelle distance d'ici à Forres? Les sorcières font face à Macbeth et Banquo. Une brume légère dissimule leurs pieds, de telle manière qu'il est impossible de savoir si elles flottent dans l'air ou touchent la terre ferme. Qu'est-ce que c'est? Si décharnées et sauvages à la fois dans leur haillon qu'on ne dirait pas des terriennes. Ne le sont-elles pas? Êtes-vous réelles? Êtes-vous singularité qu'un homme peut questionner? Vous semblez me comprendre. Chacune d'elles pose avec un mouvement irrégulier son doigt sur ses maigres lèvres. Vous devriez être des femmes, mais vos barbes m'empêchent d'affirmer que vous l'êtes. Parlez si vous le pouvez, qu'êtes-vous? Salut Macbeth, salut à toi, seigneur de Glamis. Grand salut Macbeth, salut à toi, seigneur de Cawdor. Mes hommages, Macbeth. Toi qui, sous peu, seras roi. Mon bon seigneur, pourquoi bondir et sembler craindre des choses dont le son est si beau? Au nom de la vérité, êtes-vous des fantasmes ou plutôt des réalités que vous sortez de vous-même?
Mon noble ami, par vos salutations pleines de faveur et de grandes prédictions de noblesse et de royal espoir, ne semble plus toucher terre. À moi, vous ne dites rien. Si vous pouvez voir à travers les graines du temps et dire quel grain grandira et lequel ne grandira pas, parlez-moi alors. À moi qui n'implore ni ne crains pas plus vos services que vos supplices. Salut. Moins important que Macbeth, et pourtant plus grand. Ni si heureux, et pourtant bien plus encore. Tu feras des rois, bien que tu ne le seras pas. À vous, nos grands saluts, Macbeth et Banquo. Restez, vous, voix imparfaite, dites-moi plus. Avec la mort de Sinel que je viens d'apprendre, me voilà seigneur de Glamis. Mais comment être celui de Cawdor ? Ce seigneur de Cawdor vit en seigneur prospère, et être roi se trouve au-delà de mes ambitions, tout comme être seigneur de Cawdor. Dites-moi d'où vous viennent ces étranges informations ou, au moins, pourquoi arrêter nos pas sur cette lande pour nous livrer de telles salutations prophétiques ? Parlez, je vous l'ordonne ! Les sorcières, dans un éclat de rire disgracieux, disparaissent dans un épais nuage aqueux. La terre fait des bulles tout comme l'eau, et celle-là aussi. Où ont-elles pu disparaître ? Dans l'air. Ce qui semblait de chair et d'os s'est maintenant confondu au souffle des vents. Si seulement elles avaient pu rester. Avons-nous seulement discuté avec elles ? Ou avons-nous plutôt mangé la racine putride qui empoisonne la raison ? Tes enfants seront rois. Tu seras roi. Et aussi seigneur de Cawdor, dans ce sens, non ? Sur ce ton et en ces mots. Qui vient ? Des seigneurs écossais arrivent à leur tour sur la lande où se trouvent Macbeth et Banquo. Leur annonce est sans appel. Le seigneur de Cawdor est tombé pour traîtrise. Duncan, l'actuel roi d'Écosse, fait immédiatement de Macbeth seigneur de Cawdor. Macbeth croit rêver. Les premières paroles de ses prophéties se réalisent. Si la suite devenait possible. Le roi Duncan s'invite dans le nouveau château de Macbeth pour fêter les récentes victoires sur les Norvégiens et honorer comme il se doit le nouveau titre du héros Macbeth. Macbeth, seul, songe à l'avenir. Je suis aujourd'hui seigneur de Cawdor. Belle gratification qui ne saurait pour autant me suffire. Que la lumière ne voie pas mes sombres et profonds désirs, que l'œil soit aveugle au geste. Non, je veux plus, je suis plus, je serai le roi. Macbeth devance le cortège du roi pour arriver en premier à son nouveau château de Cawdor et rejoindre sa femme, Lady Macbeth. They met me in a day of success. Three fools, real sorceress. They have more than mortal knowledge. Two sisters, sorceress. We're on the age. We're on the age. Between the two
Glamis to what and Kodor, and shall be what you have promised. My lord, I feel, I'll lay to my heart, my love. I'll lay to my heart, my love, and farewell. I'll lay to my heart, my love. I'll lay to my heart, my love, and farewell, and farewell. Ce soir, Duncan mourra. Tu entends, ma Lady Macbeth? Je serai plus que le Codor. Je serai le roi d'Écosse. Oui, ces sorcières me l'ont révélé. Moi qui ne le suis pas encore, je le deviendrai. Et tu seras ma reine. Ah, l'ardente résolution. Duncan et sa suite arrivent. Je vais les accueillir comme il se doit. Toi, veille à bien préparer cette entreprise. Ne te dérobe pas à la tâche, car tu es trop doux. Je te connais. Tu le mérites. Tu te le dois. Tu nous le dois. Sois mon roi et moi ta reine. Pour le reste, laisse-moi faire. Nous en reparlerons plus tard. Lady Macbeth se retire pour accueillir le roi Duncan et sa suite. Macbeth, seule, se déshabille, retire son épaisse armure de guerre et la troque pour un vêtement de lin brun plus léger. Si c'était fait quand ce sera fait, alors ce serait bien si c'était vite fait. Si seulement l'assassinat pouvait écarter les conséquences et à son terme, donner seul une victoire écrasante. Si ce coup pouvait être à la fois le commencement et la fin. Ici seulement, sur cette rive et ces bas-fonds du temps, nous risquerions notre futur. Mais dans ce cas-là, nous avons encore notre jugement. Nous avons jusque-là toujours instruit de sanglantes stratégies qui, une fois enseignées, revenaient comme la peste à leur instigateur. Cette justice impartiale recommande pour ultime ingrédient de notre coupe empoisonnée nos propres lèvres. Duncan est ici 2 fois plus en confiance. En premier lieu, je suis son cousin ainsi que son sujet, 2 forces qui s'opposent à l'acte meurtrier. Et puis je suis son hôte, celui qui devrait veiller à fermer à double tour la porte aux assassins et non leur porter le couteau. De plus, ce Duncan a fait preuve d'une telle justesse souveraine, a été si pur dans ses hautes fonctions que ses vertus, telles des anges à la voix claironnante, dénonceront sans attendre le crime abominable qui lui coûtera la vie. Et la pitié sera pareille à un nouveau-né nu, chevauchant la tempête, ou à l'enfant céleste, monté sur les courriers invisibles de l'air. Cette pitié dévoilera cet acte odieux aux yeux de tous à en noyer le vent dans une mer de larmes. Je n'ai aucun éperon pour exciter les flancs de ma volonté, mais juste assez d'une ambition brûlante qui bondit, se surpasse et retombe en bout de course. Lady Macbeth, d'un pas pressé, entre dans la chambre nuptiale. Son visage froid est tiraillé entre joie et agacement. Eh bien, ma Lady Macbeth, quelles sont les nouvelles? Duncan a presque fini de souper. Pourquoi ne t'es-tu pas présenté à lui? M'a-t-il fait demander? Pourquoi poser la question? Nous n'irons pas plus loin dans cette entreprise. Il vient de grandement me récompenser en me gratifiant du titre de seigneur du Codor, et j'ai acquis pour l'opinion publique un renom de prestige qui ne devrait sitôt être terni, ni si vite être rejeté. Est-il ivre l'espoir que tu as tantôt revêtu? S'est-il à ce point endormi? Et se réveille-t-il maintenant pour contempler vert et pâle ce que librement il désire? À partir de cet instant, j'évaluerai ainsi ton amour. As-tu à ce point peur d'être pareil en ton acte que tu l'es en ton cœur? Tu voudrais avoir ce à quoi la vie te destine, mais vivre comme un dégonflé chargé de son propre mépris, et laisser le « je n'ose pas » chaperonner le « je voudrais » comme ce pauvre chat de ce célèbre proverbe. Par pitié, la paix! J'ose tout ce qui peut convenir à un homme, qui ose plus n'en est pas un. Alors quel type de créature t'a fait me révéler toute cette affaire? Lorsque tu l'as osé, là tu as été un homme. Et pour être plus que tu n'étais alors, tu voulais être bien plus qu'un homme. Ni le temps, ni le lieu ne concordaient, et tu as voulu les réunir. Ce sont eux-mêmes qui se sont faits, et maintenant qu'ils sont tous deux mêlés, tu voudrais les défaire. J'ai donné le sein, et je sais comme il est doux d'aimer cet enfant qui tire mon lait. J'aurais volontiers, alors qu'il me souriait, arraché de mon téton ses gencives sans dents, et démoli sa jolie petite bouille, si j'avais juré comme tu viens de le faire. Et si nous devions échouer? Rater notre coup? Mais serre ferme ton courage en temps et en lieu, et nous n'échouerons pas. Lorsque Duncan sera bien endormi, ce que cette dure journée l'incitera facilement à faire, je m'occuperai de convaincre ces 2 valets à coups de liqueur et de vin,
au point que leur mémoire, matrone du cerveau, sera totalement fumée et que le récipient de leur raison se distille à peine plus que dans un alambic. Quand un sommeil de porc tiendra leur nature imbibée comme le voile de la mort, comment ne pourrions-nous pas agir ensemble sur un Duncan sans défense? Et pourquoi ne pas faire porter sur ces ivrognes toute la faute de notre impitoyable massacre? Ne mets au monde que des garçons, car ton esprit insoumis ne doit engendrer rien d'autre que des mâles. Non, rien d'autre. Quand nous aurons maculé de sang les deux endormis après avoir employé leurs propres dagues, ne sera-t-il pas évident qu'ils seront les seuls suspects de ce crime? Qui osera dire le contraire, lorsque nos larmes et nos hurlements indignés retentiront sur le cadavre du roi? Voilà l'affaire décidée. Je vais faire plier à ma volonté chaque partie de mon corps dans ce terrible exploit. Allons, faisons mine d'ici là d'être de bonne compagnie. Un visage faux doit cacher ce qu'un cœur faux connaît. Le couple Macbeth se retire. L'ombre de la nuit enveloppe la folie meurtrière à venir. Seules les flammes des torches vacillent aux respirations incessantes des vents venant de la lande lointaine. Le coassement des corbeaux et le hurlement de loups vagabonds déchirent les cieux. Après une soirée festive, voici venu le temps des silences obscurs de sommeil bien endormis. Les convives sont allés se coucher. Seul le bruit des ronflements plane dans l'air. Macbeth, au pied de la porte de la chambre de Duncan, les entend. La mort est toute proche. Est-ce bien une dague que je vois juste devant moi, le manche n'attendant plus que ma main? Viens, laisse-moi t'empoigner. Je ne te tiens pas et pourtant je te vois encore. Vision fatale, n'es-tu pas aussi sensible au toucher qu'à la vue? Ou bien n'es-tu qu'un poignard de l'esprit, une illusion créée par mon cerveau accablé? Je te vois bien, là, dans toute ta forme palpable, comme celui que je tire de son fourreau. Tu commandes la trajectoire que je dois suivre et l'instrument que je dois maintenant manier. Mes yeux deviennent les fous de tous mes autres sens, ou à eux seuls les égalent tous. Je te vois encore. Sur ta lame et sur tes dents, il y a des gouttes de sang qui n'étaient pas là avant. Rien de tout ça n'est réel. C'est cette entreprise sanglante qui trompe chacun de mes yeux. En cet instant et sur la moitié du monde, la nature semble morte, et les vilains rêves abusent dans ces rideaux tout sommeil. Les sorcelleries célèbrent les rites d'Hécate la pâle et abrègent le meurtre, alertés par le loup sentinelle et horloge, et dans une paix furtive, se déplaçant comme un fantôme, enjambée enchanteresse de Tarquin, vole vers son cruel dessein. Toi, loyal et ferme terre, étouffe le son de mes pas, quelle que soit leur direction, de peur que ces railleuses pierres ne parlent de ma démarche et ne prennent autant son actuelle horreur qui lui convient maintenant parfaitement. Tandis que je le menace, je le vois qui vit. Les mots, dans leur brûlante action, ne donnent au change rien d'autre qu'un souffle froid. Les cloches sonnent. Je viens et c'est fait, les cloches m'invitent. Ne les écoute pas, Duncan, car c'est pour toi le glas qui te convoque ici, au ciel ou en enfer. Lady Macbeth sort de la chambre de Duncan, une coupe à la main. Ce qui les a saoulés m'a rendu déterminée. Ce qui les désaltéra m'a donné le feu. Écoute! La paix! C'était le hurlement du hibou, le sonneur fatal qui donne le vent en poupe aux dormeurs. Il s'agit de cela. Les portes sont ouvertes et les servants épuisés simulent des charges de cavalerie par leur ronflement. J'ai drogué leurs boissons de telle façon que la mort et la nature luttent en eux, et ce, qu'ils vivent ou qu'ils meurent. Macbeth entre seul dans la chambre. Il se balade entre les ronflements irréguliers. Qui va là? Quoi? Hélas, j'ai peur qu'il se réveille alors que ce n'est pas terminé. C'est la tentative et non l'acte qui nous freine. Écoute! J'ai préparé leur poignard. Il ne peut pas les manquer. S'il n'avait pas ressemblé à mon père en train de dormir, je l'aurais moi-même fait. Lady Macbeth fait mine de vouloir descendre les escaliers, puis se ravise. Elle voit alors Macbeth près de la porte de la chambre. Il a les mains couvertes de sang et les 2 dagues des servants dans sa main gauche. Il titube et murmure.
J'ai fait l'acte. As-tu entendu le moindre bruit? J'ai entendu le hurlement des hiboux et les pleurs du criquet. Tu as parlé? Quand? À l'instant. À mon retour? Oui. Écoute! Qui dort dans la seconde chambre? Don Albane, le second fils de Duncan? C'est ici une vision de désolation. Macbeth détend, comme il peut, sa main droite. Il l'étire et la regarde. Quelle pensée folle de parler de vision de désolation. Un a ri dans son sommeil, l'autre a crié « Au meurtre !» de telle manière que l'un et l'autre se sont réveillés. Je m'arrêtais et les ai écoutés. Mais ils ont fait leur prière, se sont retournés et se sont remis à dormir. Les deux logeaient dans la même chambre. L'un a crié « Dieu nous bénisse !» et l'autre a répondu « Amen !» comme s'il m'avait surpris, moi et mes mains criminelles. Écoutant leur peur, je n'ai pas pu dire « Amen !» quand ils ont dit « Dieu nous bénisse !» Ne le prends pas avec tant de gravité. Mais alors, pourquoi n'ai-je pas pu dire Amen? J'avais grand besoin de bénédiction et Amen est resté coincé dans ma gorge. De telles actions ne doivent pas être tournées en boucle dans nos esprits après de tels actes, sinon cela nous rendra fous. J'étais persuadé d'avoir entendu crier Ne dormez pas plus! Macbeth a assassiné tout sommeil! L'innocent repos, le sommeil qui démêle l'entrelacement embrouillé des soucis, la mort que l'on porte chaque jour de notre vie, bain d'un rude travail, baume d'un esprit mutilé, second relais de la sublime nature, berger nourricier dans la fête de la vie. Où veux-tu en venir? Ça criait en continu Ne dormez plus! Dans toute la maison! Glamis a assassiné tout sommeil et à présent Cawdor ne connaîtra jamais plus le repos. Macbeth jamais plus ne dormira. Qui criait ainsi? Pourquoi, Seigneur troublé, faire fléchir votre noble force à penser à des choses si déraisonnables? Allez donc chercher de l'eau et allez laver les témoins sanglants encore présents sur vos mains. Pourquoi avez-vous déplacé ces dagues de leur place? Elles doivent se tenir là-bas. Ramenez-les et maculez de sang les deux valets endormis. Je n'irai plus là-bas. Je suis effrayé à l'idée de mes récentes actions. Le voir de nouveau, je ne l'ose pas. Amputé de la détermination. Donne-moi les dagues. Les endormis et le mort ne sont rien d'autre que des peintures. C'est le regard de l'enfant qui craint le diable en peinture. S'il saigne encore, je dorerai de sang la face des valets pour renforcer leur culpabilité. Lady Macbeth pénètre de nouveau dans la chambre. Il y a comme un bruit de quelqu'un frappant à la porte. Où a-t-on frappé? Qu'est-ce qui ne va pas chez moi quand le moindre bruit m'effraie? Que sont ses mains? Oh, elle m'écorche la vue. L'océan du grand Neptune tout entier arrivera-t-il seulement à laver tout ce sang de ma main? Non, c'est plutôt ma main qui transformera la multitude d'océans en couleur grenat, faisant de tout vert un seul et unique rouge. Alors que Macbeth continue de s'acharner à purifier ses mains, les immergeant et les retournant dans l'eau, Lady Macbeth revient en fermant définitivement la porte de la chambre derrière elle. Mes mains ont la même couleur que les tiennes. Mais j'ai honte de porter un cœur si blanc. J'ai entendu frapper à l'entrée sud. Retirons-nous dans notre chambre. Un peu d'eau nous lavera de cette action, et plus facile sera la suite. Ta constance te laissera livrer à toi-même. Écoute, on frappe de nouveau. Mets ta robe de chambre, de peur que ces coups nous révèlent et montrent en réalité que nous étions déjà réveillés. Et arrête d'être si piteusement perdu dans tes pensées. Pour connaître mon action, il vaudrait mieux que je ne me connaisse pas. Toi qui frappes ici à la porte, par tes coups, réveille Duncan. Si seulement tu le pouvais. Tout le château se réveille en sursaut. Le crime atroce est porté au jour aux yeux de tous. Les questions sont nombreuses, les réponses orientées par l'incroyable jeu de pleurs et d'accusations qui incriminent les deux valets. Les voix s'élèvent. Ce sont eux les assassins du roi Duncan. Chacun joue sa partition et sans le savoir prend part à la sombre machination du couple Macbeth. Malcolm et Don Albane, les deux fils légitimes du roi assassinés, sentent le vent tourner pour eux. Ils sentent l'ombre menaçante qui plane sur leur vie. Ils fuguent, laissant le champ à de nouvelles accusations. Ils sont ouvertement accusés par les Macbeth de parricide et de régicide. Don Albane fuit en Irlande, Malcolm en Angleterre. L'infâme toile se referme peu à peu, ne laissant que Macbeth comme accédant au trône d'Écosse. Le corps de Duncan est porté à Colmcille. Il est célébré et loué dans le mausolée sacré de ses prédécesseurs. Le plan des Macbeth, nourri par les sombres prophéties des Landes d'Écosse, touche à son but.
If it were done when it's done, then well, it were done quickly. If the assassination could trummel up the consequence and catch you with his a success, that but this blow might be the be-all and the end-all. My Lady Macbeth, what I've done, what I've done. Duncan, King of Scotland, Malcolm, his son, Donald Brain, his son, Banquo, my friend and Thane of Scotland, Fleance, his son, Lennox, Ross, Menteith, Angus, Caithness, Macduff, Thanes of Scotland, Lady Macbeth, my lady, my true and only love, I mean, Macbeth, Macbeth, my lady Macbeth, what I've done, my lady Macbeth, what I've done, the 3 and great sisters, witches, sorcerers, wizards, warlocks, demons, apparitions, murderers, puck and devil spirits, and Kate, Miss Tracy Kate, my lady Macbeth, what I've done, my lady Macbeth, what I've done. La nuit s'est maintenant éteinte. Macbeth paraît maintenant plus vieux. Ses cheveux sont gris, des rides profondes sur son visage. Une ride pour chaque mort, pour chaque meurtre, pour chaque opposition à son nouveau pouvoir. Il a accompli avec sa Lady Macbeth en si peu de temps ce que personne n'aurait jamais pu accomplir en toute une vie. Il reste une ombre au tableau. Son fidèle ami Banquo qui doit être le père d'une lignée de rois écossais. Banquo arrive au palais de Forres, où il est attendu pour célébrer l'avènement de Macbeth au rang de roi d'Écosse. Banquo est seul dans une chambre d'audience. Quelle est la suite? Roi, Codor, Glamis, tout! Tu as tout ce que ces étranges femmes avaient promis. Et j'ai peur que tu aies joué ta part pour rendre cela possible. Il fut dit encore que tout ça ne resterait pas à la postérité, mais que ma personne serait la racine et la paternité de toute une lignée de rois. Si la vérité est bien en elle, tout comme pour toi, Macbeth, leur parole a brillé pour moi. Pourquoi, au nom des vérités qui se sont exprimées pour toi, ces oracles ne seraient-ils pas vrais pour moi et ne fonderaient-ils pas tous mes espoirs? Mais pas un bruit de plus. Les trompettes royales sonnent. Banquo est rejoint par Macbeth, célébré roi d'Écosse, Lady Macbeth comme reine, et d'autres fidèles seigneurs à la couronne d'Écosse. Banquo les connaît tous. Voici notre plus précieux invité. Si nous l'avions oublié, cela aurait été un terrible manque à notre grande fête, et toute autre chose aurait été inconvenante. Ce soir, nous tiendrons un dîner officiel, Seigneur, et je réclamerai votre présence. Je laisse votre Altesse me commander à mes devoirs qui, par des nœuds infaillibles, sont toujours liés. Chevauchez-vous cet après-midi? Oui, mon bon seigneur. Nous aurions pourtant requis vos lumières, qui toujours se sont montrées sérieuses et favorables au conseil de ce jour. Mais nous les prendrons demain. Vous allez loin? Aussi loin, mon seigneur, que le temps le permettra entre 7 heures et le dîner. Et si mon cheval ne fait pas mieux, je deviendrai un emprunteur de nuit pour une ténébreuse heure ou deux. Ne manquez pas notre fête. Mon seigneur, je ne la manquerai pas.
Nous entendons que nos sanglants cousins se sont bien installés en Angleterre et en Irlande, n'osant avouer leur terrible parricide, emplissant les oreilles de qui veut bien les entendre d'abracadabrantes histoires. Mais nous en parlerons demain, quand nous aurons une raison d'État de nous réunir ici. Rejoignez votre cheval. Adieu jusqu'à votre retour ce soir. Fléance, votre fils vous accompagne ? Oui, Votre Altesse. L'heure nous appelle. Je souhaite que vos chevaux soient rapides et bien ferrés, et je vous confie à leur dos. Au revoir. Que chacun soit maître de son temps jusqu'à 7 heures ce soir. Pour que nos retrouvailles soient d'autant plus les bienvenues, nous resterons seuls avec nous-mêmes jusqu'à l'heure du dîner. D'ici là, que Dieu soit avec vous. Banquo, après un bref mais cérémonieux salut, quitte la pièce avec l'ensemble des seigneurs présents. Macbeth est de nouveau seul. Il appelle à la hâte un de ses serviteurs. Bonhomme, un mot. Ces hommes attendent-ils mon bon vouloir ? Bien, fais-les venir à nous. Va. Être ainsi n'est rien, sans l'être en sûreté. Notre peur de Banquo se creuse encore, et dans la royauté de sa nature règne ce qui pourrait être craint, car il ose beaucoup, et, à force d'un esprit sans pareil, il joint la sagesse au point de guider sa valeur vers l'action la plus sûre. Il n'y a personne d'autre dont je dois plus craindre l'existence, et face à lui, mon génie est coupé comme on dit que l'a été celui de Marc-Antoine par César. Il a repoussé les sœurs la première fois qu'elles mirent sur moi le nom de roi, et leur ordonna de lui parler. Après, telles des prophétesses, elles lui ont révélé qu'il serait le père d'une lignée de rois. Sur ma tête, elles ont placé une couronne sans fruit, et dans mon poing, le sceptre de la stérilité qui me sera arraché des mains d'une autre lignée. Aucun de mes fils ne me succédera. Si cela doit être ainsi, c'est pour la lignée de Banquo que j'aurais souillé mon âme. C'est pour elle seule que j'aurais assassiné le généreux Duncan, mis le remords dans la coupe de ma paix, uniquement pour eux, et mon joyau éternel sera donné à l'ennemi du genre humain pour faire d'eux des rois. La graine de Banquo, roi. Plutôt que cela, viens, destin, rejoindre la danse et venir me défier jusqu'à la mort. Qui est là ? Ah, c'est vous. N'est-ce pas hier que nous avons parlé ensemble ? Bien, maintenant avez-vous bien réfléchi à mes paroles ? Tous les deux, vous savez que Banquo est votre ennemi. Il est également le mien, d'une haine si mortelle que chaque instant de sa misérable vie menace l'éclat de la mienne. Et bien que je puisse à visage découvert le balayer hors de ma vue, exerçant mon bon plaisir, je ne dois cependant pas le faire, à cause de certains amis que nous avons en commun dont je ne veux pas perdre les faveurs. Alors devrais-je pleurer la chute de qui j'aurais moi-même frappé ? C'est pourquoi je requiers humblement votre aide, en masquant l'affaire aux yeux de tous, et ce pour de multiples raisons. D'ici 1 heure, je vous ferai savoir où aller, en acquaintance parfaite avec l'espion du temps. Et ce moment, cela doit se faire ce soir, est à distance du palais, car j'ai pensé qu'il fallait être clair de tout soupçon. Et avec lui, il ne faut laisser ni erreur ni bavure dans ce travail, Fléance, son fils, lui tiendra compagnie. Sa disparition a autant d'importance à mes yeux que celle de son père, et il embrassera le même sort en ces heures obscures. À vous de décider. Macbeth congédie les assassins. Il ne pleure pas. Son visage reste ferme et impassible. Une nouvelle ride se fige sur ses traits. Les assassins, hors du château, se rendent en lieu et place de leurs méfaits. La nuit s'installe peu à peu. L'obscurité prend à mesure forme. Mais qui t'a dit de venir, toi ? Macbeth. Aucun besoin de se méfier de lui, car il distribue notre travail et ce que nous devons faire, tout comme il veut. Eh bien, reste avec nous. L'ouest scintille encore un peu de quelques rayons du jour. Le voyageur en retard se dépêche de rejoindre l'auberge la plus proche. Oh, il se pointe, l'objet de nos attentes. Écoute, j'entends les chevaux. Banquo, accompagné de son fils Fléance, tombe nez à nez face aux assassins. Il sent leurs intentions malveillantes et mortelles à leur égard. Tous dégainent leurs armes. C'est lui. Alors, au travail. Ah ! Traîtrise ! Cours, Fléance ! Fuis ! Fuis ! Fuis ! Tu me vengeras ! Chien d'esclave, prenez ça ! Banquo barre le passage aux assassins et meurt d'un ultime coup. Pas un bruit, plus de vie. Les assassins mesurent la mort de Banquo. Il n'y en a qu'un au sol. Le fils s'est barré. On a perdu la meilleure partie de notre affaire. Bien, partons.
et racontons combien on en a fait. Les assassins laissent piteusement le corps sans vie de Banco au sol. Aucune feuille n'ose le recouvrir. Plus loin, sur la lande froide d'Écosse, des feux démoniaques s'allument et s'éteignent. Les vents s'étreignent dans des étranglements incessants. Des rires, des frasques naturelles aux couleurs mi-chaudes, mi-teintes. Des craquements de feuilles fatiguées de la parure de l'automne. Les 3 sorcières tournent et tournent encore autour des flammes. De nouveau, elles invoquent, elles implorent, elles convoquent, elles charment, elles maudissent, elles formulent. Soudain, une silhouette jaillit des flammes. Elle emprunte les courbures de l'air et peu à peu se matérialise. Des ailes sortent des braises et enlacent un corps massif de femme avant de se confondre pleinement à ce corps. Un tressaillement à l'unisson des sorcières. Leur maîtresse, Hécate, est là, face à elle. Hécate tout saute, elle s'envole dans les airs, taillant les nuages brumeux et obscurs. Puis dans un fracas, elle s'écrase au sol, fracturant la terre en stries profondes. Hécate la pâle fait alors frémir son corps de colère. Elle bande chacun de ses muscles et fonce sans une once d'hésitation vers les 3 formes apeurées. Elle veut leur arracher le cœur, avec violence. Eh bien, qu'y a-t-il, Hécate? Vous semblez hors de vous. N'ai-je pas toutes les raisons de l'être, vieille harpie répugnante et dégénérée? Comment osez-vous manigancer et conspirer avec Macbeth ce secret d'affaires de mort, alors que moi, la maîtresse de votre sorcellerie, créatrice de tous les maux de la terre, je n'ai pas été appelée une seule fois par vous pour montrer toute la gloire de mon art? Eh! Ce qui est pire encore, tout ce que vous avez fait a été fait pour un fils désaxé, malveillant et impitoyable qui, comme tant d'autres, manœuvre pour ses seuls intérêts et non les vôtres. Il est temps de vous reprendre. Allez-vous-en. Et dans l'abîme d'Achéron, venez me retrouver au matin. Là, il viendra pour connaître sa destinée. Allez réunir vos filtres, tous vos pouvoirs magiques, vos enchantements et tout ce qui traîne. Je viendrai par les airs. Je passerai cette nuit à répandre la mort de manière sinistre et fatale. De bien belles choses doivent être accomplies avant midi. Sur la corne de la lune s'accroche une éthérique gouttelette toute prête à tomber. Je l'attraperai avant qu'elle ne touche le sol et, distillée dans les arcanes magiques, je ferai s'élever des esprits surnaturels qui, puissants de leur féerie, le feront sombrer dans la tourmente. Il rejettera alors son destin, méprisera la mort et portera ses espoirs au-delà de toute sagesse, entre grâce et terreur. Et vous savez à quel point la sécurité est le principal ennemi des mortels. Écoutez, on m'appelle. Mes petits farfadets, regardez, sont assis sur un nuage brumeux. Ils n'attendent plus que moi. Écoutez, on m'appelle. Mes petits farfadets, regardez, sont assis sur un nuage brumeux. Ils n'attendent plus que moi. Écoutez, on m'appelle. Mes petits farfadets, regardez, sont assis sur un nuage brumeux. Ils n'attendent plus que moi. Une nouvelle fois, Hécate s'envole dans les airs et cette fois disparaît. Les 3 sorcières, une fois seules, prennent une grande respiration à l'unisson. Le temps leur est désormais compté. L'erreur n'est plus permise. Le chapitre doit se clôturer sans une embûche. Allez, réglons cette affaire en vitesse. Elle sera bientôt de retour. À leur tour, les sorcières disparaissent dans un tourbillon de fumée. Ici, en ces nuits assombries de meurtre se joue l'avenir de l'Écosse, prise de force par les mains du couple Macbeth. Et si des jours favorables sont à venir, des légendes s'éteignent au coin des feux, pour faire frémir l'enfant en quête d'histoires effrayantes. Une histoire qui se continue et se finit. Une histoire qui ne reste pas sans fin et sait rassasier un ventre qui a trop faim. Ici, 1000 possibilités restent à l'œuvre et nous laissons vos imaginaires écrire d'eux-mêmes les traits que cette histoire devrait prendre.
Thanks to all at once. Thanks to all at once. And each one. Thanks to all at once. Thanks to all at once. And each one. We invite you to see our crown. We invite you to see our throne. We invite you to see our reign again and again. Life is nothing like the sweetest dream.